بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Ehón Rohingya zuban komitiye beci thaim, lamba thaim mehénnot gorí, Rohingya beggúne, membar ókkol beggúne mehénnot goríyore fura koumor zuban ekku dhoilla ói faribálla bóliyore de asé beci mehénnot gorí, e kaida uwá tortib diya giyé, ze kaidar akérottú Rohingya zuban komitir membar beggúnor nam asé, ze tarar rai loi, ze tarar mocuwara loi, ze tarar tokorib mehénnot loi kitab ibá leha giyé, beggúnor, Rohingya koum beggúnor leha ekku dhoilla óibálla bóliyore. Ehón Rohingya zuban neille de Allah dile beci deri ór, zibar wasta loiyore neille Moulana Hanif, Muhammad Hanif Rageb sáfor de asé e koumore e zuban aní di, koumore de asé uggúa koum banai diyé. Yar baade Mastor Muhammad Nure e zuban ibáre zeddúr torokkit niza forer, eddúr torokkit nizaiyore Rohingya koumor hátor mazé aní diyé. Kintu añára e torokki anore torokki hísabe raito no sair. Ek ek zone ek ek dhoilla gorí Rohingya zubanore lekír. Tóile lekír de óile, tóile emotto añára kitab zedún lager, zeto kelas lager, eto kelas añára lekíle ar hodúne no forer, ar hodúne lekíle ar hodúne no forer. Éntolla Rohingya zubanor leha ekku dhoilla óibálla, beggúne Rohingya zubanottún faida hásil gorí faribálla bóliyore Rohingya zuban komitiye yíanore muúntu rakí, uggúa de asé kitab tortib diyé, kaida tortib diyé, kaida híba onorar muúntu beggúne faiyó, beggúne zano, fúinno. Tóile e kaidar mazé ekkán foóila cúrur mazé leha zar de bútor, onorar yíantu sakinor kaida deha zar. Tóile sakinor kaida, actom sobok sakin. Ze hórofor baade afor, ifor, ufor, efor ar ofor no tákibo, íba sakin óibo. Banir kaida, mane Rohingya zubanor kaida, Moulana Hanif sáfe banai diyé de, e kaida mozin hórof íba, ze hórofor baade afor ifor no óibo hórof íba, mazottu ók, hono hórofor jumlar mazottu ók, lofzor mazottu ók, akérottú ók, akérottú ók, fora no zaibo, íba sakin táibo. Sakinor mani hórof íba mazé abas fora zon go, ya mazottu óile íba fora no zaiyére zon, akérottú óile abas fora zon goi. Tóile emotto e zodi hórof íba ze hórofor baade afor ifor ufor no óibo íba cúruttu óile foraiyó no zaibo. Ze foraiyó no zaibo. Etolla a óite naiya foijjonto 28 hórof beggúnor ekkúi kaida. Zeilla niki añára só. Abas, ya cúruttu a baade zodi afor no ziyón no de óile íba foraiyó no zaibo. Keéngorí foriba? Foitté hámaká afor, ifor, ufor, efor honó uggúa hámaká diya foribo. Héndilla zura, zura don. Zuraré zodi yían mazé afor, ifor, ufor zodi no de, íba ufor íba yían no dile, íba fora no zaibo. Héndilla kina, e ifor íba yían mazé no dile fora no zaibo. Oinno, ofor íba yían mazé no dile, íba fora no zaibo. Leká, la baade efor yían no dile, íba fora no zaibo. Ziyán onorár muúntu foijjí, yíanor aiyó moto fissá. Lekó ar hézo zurai foró. Sakin. Fa afor na, fan. Ma efor sa, mes. Há ofor ta, hot. La efor ka, lek. La afor ka, lak. Na ufor ra, nur. Sa afor na, san. Tóile iín beggín endilla ariya. Há ofor la, hol. A ufor la, ul. Ga ofor sa, gos, gos. Ga ofor sa, gos. Za ofor wa, zou. Tóile iín beggín endilla niya. Tóile lambar mazé, mazé mazé sakin óile, yó sakin óibo, afor ifor no tákile sakin óibo, fora zaibo. Akérottú óileyo afor ifor no tákile fora zaibo. Cúruttu óile fora no zaibo de yían onoráre yían mazé dehá diya giyé. Ya mazottu ar akérottú óile sakin óibo de, afor ifor no tákile sakin óibo de, yían soya. Ka ufor ra, kur. Ra sakin óiye, fora giyé. A afor na, an, na akérottú óiye sakin óiye, fora giyé. Ra mazottu óiye sakin óiye, fora giyé, Kuran. A ufor sa, us, Ta afor ta, tad, ustad. Sa mazottu sakin óiye, da ahérottú sakin óiye, cécottú sakin óiye fora giyé. Endilla bulbul, ba ufor la bul, ba ufor la bul, bulbul. Fora giyé la mazottu, ela ibá ahérottú fora giyé. Fa afor ya fai, ba afor ra bar, faibar. Tóile motta ya ahérottú, ya mazottu afor ifor sára fora giyé, ya ahérottú ya ra fora giyé faibar. Iíno borabor endilla. E endilla óile fora no zaibo. Kiyá? Cúruttu óiye de tolla ya. Cúruttu zuún asé, a uggúa, za uggúa, ka uggúa, a uggúa, la uggúa. E hínor baade afor, ifor, ufor, efor, ofor no táke de tolla ibá fora no zaibo, ibá fora zaibo. Tóile amottú añárar bútore ekku dhuilla ói no fare de leká bútor dusára cis óilde hár baiyar de théla. Tóile hár bai théla, añára hodúne ziyót fari yían mazé hár bai ódir, arekkán zagar mazé théla ódir, théla de hár bai diyar ekkán tortib asé, ze tortib zubanor baniye banai diyé, e tortibor uldhá de hétolla de asé añárattú leká hár bai thélar mazé ekku dhuilla noór. Hár bai ar thélar kaida. Ruáingga zubanor hórof ókkolóre sibi foribár cóñt. Sibi mani théliyoré foribár cóñt, dóñk di foribár cóñt. Mesalot toré ekká foila cúrut buzó, ba afor ya bai. Íba óilde sibana forer. Bai hoibar cómot mazé ba théla, ba hár bai afor ya bai. Endilla théliyoré, sibiyoré foribár cóñt. E sibi mani yían hoiyí de yá. Théliyoré, sibiyoré, játka mari foribár cóñt, ze hórof fua galottú neilte hár abas aiyé, hórof únoré sibi foribár októt, mani théliyoré, sabiyoré, sabi foribár cóñt, foribár októt, únor uore hár bai. Ar gúnor uore théla diba. Ruáing decór dene bane asé de koumor abas ar alfabet. Dene bane mani oçá hottú Borma, eçá hottú Bangladec. Bangali koum, oçá hottú Borma koum. Hítarar abas ar dase alfabet ar Sanskrit ar abasore mul banai. Alfabet ar Ruáingga zubanor mul Sanskrit zubanor alfabet ar abasore mul banai. Ar uore leká giyé de Ruáingga zubanor banir banaiya kaida mozin borabor ófan goríyoré ba, ta, tha, ja, ca, da, dha, za, sa, ka, ga. E 11uwá hórof ún galottú niyolte hár abas aiyé de étolla sibi, sabi foribár cóñt, játka mari, théli foribár cóñt, únor uore hár bai diba. Baki 17uwát théla diba. Tóile emottó e hórof hínoré uottú ziyán niki huá giyé, Ruáing decór dhenor banor koumor abas ar alfabet Sanskrit, Ruáingga zubanor mul Sanskrit zubanor alfabet ar abas zen eçé sóya. Sanskrit. Yá Sanskrit k, kho. E ka óibar mazé, ka óibare zodi sibi huá foredde óile, kho, endilla. Endilla huá forer. Tóile Bangla zubanor dhenor, Ruáing decór dhenor, k, kho. Borma, Ruáing decór banor, kaji, kaku, ibá ka, ibá ka. Inglicor mazé zodi leké de óile, endilla lekíbo. Ka ibár mazé ec nai, ibár mazé ec asé. Endilla ka, ka. Tóile emottó sibi no, sabi, sibi zodi no huá foredde mazé ka endilla táibo, sibi huá foredde yó zodi estemal gorá foredde óile, inor mesal ehón buzá zaibo, tóile kar uore hár bai diya zaibo. Endilla gar uore hár bai, in Sanskrit, Bangla, Barmis, ibá óilde Ruáingga. Endilla Sanskrit, Bangla, Borma, ibá óilde Sanskrit. E in beggín 11uwá hórofor mesala, in beggínor uore, in beggín, eçé asé de 11uwá hórof beggínor mesal diya giyé, mesal diya giyé, tóile in beggín, eçé foribár cómot 11uwá hórof. E inor mazé ba, ba, za, za, inor uore, beggínor uore de asé hár bai, inor uore hár bai, ettú mul banai yóre, hórof inore mul banai, e Sanskrit zubanottú endilla, yá de asé, Bangla zubanottú endilla, Borma zubanottú endilla. Tóile inolla itará to alok hórof banaiye. E Ruáingga zuban mazé Moulana Hanif Ragib sábe de asé, etówa zodi 11wa hórof zodi eçé baráito alok alok hórof gorí, kar awazolla zodi endilla uggúa banaito, gar awazolla endilla hórof banaito, ga bade zodi ar uggúa uggúa hórof banaito bóli, 11wa wa 28wa, de asé, 39wa hórof óito. E 39wa hórofottún noó fán, hom hórof loi Ruáingga zuban lekí fare fán, e 11wa hórofor uore hóde hár bai diyóre, in 11wa hórof in homai, 11wa hórof in uore hár bai, unor uore de asé tela diyó montor, 11wa hórof homi giyé goi, 26wa, 28wa hórof loiyóre Ruáingga leká zar. Tóile zendilla só yamotto. Lekó ar hezo zurai foró. Tóile yamotto bai, bai. Tor, tor. Thík, thík. Zut, zut. Cutki, cutki. Dor, dor. Dala, dala. Zor, zor. Ciñça, ciñça. Kul, kul. Gor, gor. In óilde 11wa hórof, in hár bai, uggúa hár bai hola mesal, uggúa hár bai sára mesal. Tóile yar nisottú aiyédde tela. Añça, añça. Para, pak. Haipó, hada. Haça, haça. Fuk, fuk. Rait, rik. Rana, rok. Sai, sai. Leda, leda. Mut, mut. Nari, naribil. Wore, wa. Yaki, yaki. Ŋac, ñot. Tóile inor uore ha tela, inor uore hár bai. Zodi añára e kaida mozin zodi amol gorí dóile, Ruáingga zubanor banir kaida mozin, iba zettú ani, ze keéngorí ani diyóre só, keéngorí aniyóre, keéngorí añárare asanilla gorí diyé, e asani yián maik zodi gorí dóile, incállah, Ruáingga honó koumor, honó zonor, honó fordor leká dur dóilla noóibo. Tóile ehón añára kinna wa de wa honnót leikkúm, keéngorí leikkúm, yiánor sombonde de asé kessú ekkán buzabuzi hom óiye, étolla cúndor gorí buzái diya zadde, e kinna 13 om sobok kinna wa. E kinna wa ze honó lofzó foribár cóñt zodi honó hórofot, lofzó hóde duwá sairgúa hórof loi bone, éçe bunga bone de, éçe hórof honógguar mazé zodi foribár cóñt uforor abas asé fán lagilé, hórof íbar baade kinna wa diyóre afor ifor zibá lage íba diba, íba diya foribó. Zibá aiyér íbar baade aforok lagok, ifor aiyók, zibá aiyé íba diya foribó. Ar ze honó lofzot wa sakinor baador hórof sakin óibo, híyot wa nodi kinna wa diya foribó. Lofzó íba milai foribá, fora foredde óileyo. Tóile yiánor hotágan sóiya, zenne ki koum, ka ofor kinna wa mom, wa ma, koum. Tóile yián mazé kaida hoó giyé de, ze hórofor, ze lofzot wa sakinor baador hórof sakin óibo, yíñot kinna wa diya foribó. Tóile yián mazé wa kinna wa diya foribó de kiyólla, ma sakin de ótolla, ma baade afor ifor nai de ótolla yíñot di. Kintu ibáre zodi milai fora foredde óileyo, koumor, zenne ki koumor yíñot milai fujiya yót óde kinna wa tákibo. Toi ar foóila hoó gil de, ze honó lofzó foribár cóñt zodi óre ze honó hórofot uforor abas asé fán lagedde óile, zenne ki só, uggúa, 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 tóile gar uore uforor abas asé fán lage, gat, uggúa, uggúa, tóile etolla kinna wa diya foijjé, zenne fallua, fallua, lam mazé uforor abas asé fán lage, etolla kinna wa diyóre fallua hoó foijjé. Gassúa, tóile gassúa hoódde eçé sar uore uforor abas asé fán lage, hétolla kinna wa diya foijjé. Tóile yá dunúwar mesal onora buzíla. Tóile amotto kinna wa, yían, kinna wa borabor tákibo. Zenne ki koum, koumor ódode kinna wa borabor yían tákibo. E duní zaga baade, e hoó giyé de yían, buzái diya giyé de yían, uggúa zeçé ufor asé fán, uforor abas asé fán lagilé kinna wa diya foribó, endilla wa sakinor baade hórof sakin óile kinna wa diya foribó hoiyé de, e duní zaga baade oinno ze honó zagat, ze honó lofzot, ze honó oktot wa lekíbo. Kinna war dhendha hottú honó okte ufor diya nozaibó. Tóile zendilla onoráre mesal ín foóila cúrur mazé fori deháiyi, onorá ei hísafe foribá. Tóile mockor mazé aiyó, dargúa, dargúar bargúa, fallua, battua, koumi, kounsíl, ar íno endilla. Tóile amotto aiyó abar 14 om sobok. Tóile endilla añárar bútore kessú boni no fara zadde areggúa kinna wa asé. Kinna wa de wa, ya. Kinna ya ar ya. Kinna ya honnot óibo, ya honnot óibo. Yíanor baade de asé beci bafi sinti ekku dhoilla ófan. Kinna war kaida zen bana giyé, héndilla kinna yar kaida yó bana giyé. E kinna ya wa ze honó lofzó foribar cómot zodi honó hórofot iforor abas asé fán lage, hórof ibar baade kinna ya diyóre afor, ifor, ziba lage iba diya foribó. Zen niki só, Ruáingga. Ruáinggar mazé, ga mazé, ga mazé kinna ya, iforor abas asé fán lage Ruáingga, Ruáingga, dui sair bar zodi foró de óile ga mazé iforor abas asé fán lage tolla, ya kinna ya diyóre afor diya foijjé. Tóile endilla kuaicca, kuaicca hoódde ere ca mazé iforor abas asé fán lage. Ca mazé iforor abas asé fán lage de tolla ca baade kinna ya diyóre afor diya foijjé. Endilla aijja, aijja mazé a afor kinna ya ja, aij, ja tosiri. Tóile ja, ja, ja hoódde ere, ja mazé ifor asé fán lage de, iforor abas asé fán lage de tolla kinna ya diyóre afor diya foijjé. Endilla doijja, endilla duikká, beggún ei hísafor uore aibó. Tóile emottó iyót ziba lage íba diba. Ar ze honó lofzot ya sakinor baador hórof sakin óibo, híyot ya nodi kinna ya diya foribó. Lofzó híba milai fora fore de óileyo. Zen niki iyót só, doin, da ofor, a ofor, kinna ya na, doin. Doin ibare, iyór mazé ya sakinor baador hórof na sakin óiye de tolla, iyór mazé ya nodiyóre kinna ya diya foijjé. Ibare milai fora foilleyo, doinor, en holiya milai foijjé ya, ódode kinna ya borabor táibo, zen kaidat hoó giyé, kinna ya borabor táibo. Endilla uit, a ufor kinna ya ta uit, iyór mazé kinna ya diya forer kaida mozin. Ibare milai foilleyo uitor, ódode kinna ya táibo. E dui zaga baade, uottú hoó giyé de e dui zaga baade, oinno ze honó zagat, ze honó lofzot, zaga yián tuáñra ze honó lofzot, zaga mani zaga no lofzot, ze honó lofzot ya lekíba e dui zaga baade. E dui lofzot, e duiyán hoiyé de duiyán kaida ín baade, ar fottí zagat, fottí lofzot, ódode ya tákibo. De kinna yar denda hottú honó oktot ifor diya no zaibo. Toi yad asé, ibá toi dilam, ite onorare forai dilam. Toi forai dilam, yar baade mockó, maikká, zukká. Ibá u kinna foila cúrur kaida, foila kaidar mesal, maikká, zukká, fuain dukká, dail gaitká. Tóile emottó leikká, fuñccá, maippa, zuppa, uáicca, táikko, baade soil, aitta, doin, dáikka, gail, noiddo. Tóile kinna wa de kinna ya. Duniyane yíanoto duwán kaida asé, yíanoto duwán kaida asé. E duwán kaida baade fottí zagar mazé oinno ze honó lofzot ya tákibo, ya lekíba, ya íba milai fora foredde óileyo, ya tákibo, wa íba milai fora foredde óileyo, yad asé, wa tákibo. Zen niki ere soya. Zou, zou ibár ahérottú wa asé. Ibáre zodi milai fora foredde óileyo, zou tuwa foredde óileyo, iyór mazé wa, foila kaidar, wa sakinor baador hórof sakin óile, kinna wa diya foribo, hoddé yián iyót no aibo. Kiyá? Ibá ahér lofzó, ibá ahérottú. Etolla ibá zou, ibá milai fora foredde ar kessú loi milaileyo zout. Endilla wa tákibo. Ibá borabor wa tákibo, honódin kinna wa no óibo. Héndilla eçé yó borói, e kiya ibá milai fora foredde óileyo boróit ya tákibo. Ehón ibár baad, yar baador hórof sakin buli hoiyóre ibáre kinna ya di no faribá. Héndilla bilai, bilair milai hoó foredde óile milair, bilair, ódode ya tákibo. Ya ra sakin buli hoiyóre ibá de asé bilai kinna ya lekí no faribá. Kiyá? Lofzó bilai, ra ibá alok laiggé de. Héndilla zou, lofzó zou, ta ibá alok laiggé de. Zeni Urdu mazé zou thoile zou me, uggúa me asé de, me ibá alok. Zou lofzó noó. Ya, zou mazé milai ya noó. Héndilla eçé yó ra, ibá ta, iín alok laiggé de. Asól lofzó óilde borói, bilai. Eçé yó asól lofzó óilde zou. Ehotolla ódode wa tákibo. 17 om sobok, a, kaida, grammar. zikká hoiba hoó. Ehón añára boni no fari de, ulda fulda ódde, ekzone ek ek dhoilla leké de, ere bútore ar babot ói asé. Ruáingga zubanor hórof a óite naiya foijjonto 28 hórof beggúnor baade afor, ifor no tákile, afor, ifor mane bana duwá no buijjó. Afor, ifor, ufor, ofor, fañsúar nam óilde afor, ifor. Etolla afor, ifor duwá diyére dase ói damot afor ar ifor no tákile arún iín no arún faribó, en buzíba saiyó. Afor, ifor no tákile sakin óibo. Endilla Ruáingga zubanor ekom hórof a yó cúruttu aiyók, mazóttu aiyók, akérottú aiyók, afor, ifor. E fañsúa no tákile sakin óibo. Sakin mani hórof íbat abas fúrai zon goi. Mani zon yían fúrai giyói ar tani no faribó. Zeén niki yían mazé só, ha, ofor, a. A baade íba aiyót kessú nái de, tolla ibáre ki hoó foribó? Hó, hó, en fora foribó. Toi yían mazé fúrai zon goi, fúrai zon goi. Tóile zodi Arobi zubanor alifor uore kiyas gorí Ruáingga hórofor are sakin ói baade yó, mani íbar baade honó hórkot afor, ifor, ufor, efor, ofor, fañsúattu honógua no táki baade yó, mani sakin ói baade yó, mani hórof afor, ifor no táki baade yó, baade yó tani foríle kaida mozin golot óibo. Kiyólla hoilé Arobi zubanor alif, wa, ya, alif, wa, ya, in hórof ó, hórkot ó, moddar, mani moddar, tani foré de moddar hórof ó. Etolla Arobi zubanor tojbidor kaida mozin alifore ek hórkot, dui hórkot hoi tani foré, tani foré. Montor Ruáingga zubanor a hórkot ó no, ar tani foré de hórof ó no, cúde hórof, alfabet hoó de hórof, iri hórof tahajji, alfabet hoilé hórof tahajji de cúde hórof. Are oinno nam di estemal goríle hórof 29 ói zaibó goi, 29 óibo. Ziyán Ruáingga koumi zubanor banir ulda. Kiyá óibo de, tar nam di kiyé, abara, a sakin, a folana, a dosana, zikká hoiba hoó, are oinno nam diyóre, kiyá a íba, 28 hórof asé de, ere bútore uggúa hórof. Zodi añára oinno nam di dóile, báfa foribó de ki a íba ki 28 bútoror hórof, naki baáror hórof? Zodi baáror hórof dóile, 29 ói zaibó goi, bútoror hórof, 28 hórofor, Ruáingga hórof tahajji alfabetor bútoror hórof héen dóile, e kaida mozin, Ruáingga zubanor banir kaida mozin, a íbar baade afor, ifor, ufor no tákile, tani fora no zaibó. Zendilla sóiyi lofzo, mesalor torobor sóiyi lofzo, ha ofor, a ofor na hon. Íbare zodi en lekíle ha ofor a na hon, hon en lekíle golot óibo. Kiyá? Yían eçé buzái diya giyé. Zene ki só, cer, cer íbare, cer lekíte endilla leká foribó, endilla lekí no faribá. Kiyá? Ca, efor a, a baade afor, ifor, ufor, efor, ofor, kissú nái de, fañsúattu uggúa nái de, ótolla íba sakin óiye. Ca, efor a, ce, zene ki afor, ifor no tákone, a íba sakin, en lehá diya giyé. Tolla torika. Sóiyi ar golot lofzo lekíbar torika, ya lekór de lekíbar torika. Toi cer íbare endilla no lekí, endilla no lekí, zodi endilla lekór dóile, yían mai afor ifor, acca, a baade afor ifor no tákone, a sakin óiye, tóile íbare cer foilde dunúa sakin, a yó sakin, ra yó sakin, cer. En fora foribó, cer honódin no óibo. E hotalla zodi sóiyi lofzo óilde un, ínore endilla leká honódin no zaibó, baade de asé endilla leká honódin no zaibó. Tóile emotto sóiyi honnot óibo de ínor, ibá óilde sóiyi lofzo lekíbar torika zana giyé de. Tóile yían mazé só sóiyi golot, sóiyi golot. Tóile hon ibáre endilla lekíle hon, son, gon, don, ibáre endilla lekíle sóiyi óibo, zodi ibá baade yían mazé afor, ofor, ofor, ofor no lekíle golot óibo. Ar ibáre ho, so, go, do, en zodi leká foré de óile endilla leká foribó, ofor di leká foribó. En lekíle ya, ha ofor a, sa ofor a, ga ofor a, da ofor a, en golot óibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. 20 sobok. A óite ba entu naiya foijjonto. Yar baade afor ifor in. Ruáingga koumor zuban baza sára Lekíbolla uore lekí diya giyé dé hórof ar afor ifor un baade ar oinno kessú hórofor nam di ók, yáto afor ifor nam di ók, oinno honó nam di ók, ya oinno honó nam di ók, honó sis baráibar zorurot nái. Ruáingga koume hoóde hotá beggín sáf-sáf gorí leká za. Ruáingga hóroforé foréde abas iín hórofor nam. Zeénneki añára a, ba, pa, ta forír, iín óilde hórofor nam. Zendilla a, ibár nam a. Yián. Ba, ibár nam ba. Pa, ibár nam pa. Abas zedin aiyá foijjonto, zedin forír iín, iín hórofor nam. Añára forí de abas iín hórofor nam. Namor abasoré maáni ola abas honó októt buzá nozaibóu. Maáni ola maáni, a ibáre zodi afor nodiyóre honó zagat estemal gorí dóile zendilla só. A afor la, tosse al, la afor ha, la. Ibá a ibáre endilla gorí lekíle yá namor, a maáni to ibár nam a. Tóile a ibáre maáni ola abas óite afor diya foijjé. Tóile a ibár ar namor abasoré maáni ola abas buzíyore zodi honikka afor di nolekíle, yián golot óibo, yián buzáiye de. Tóile amottú maáni ola abas honó októt buzá nozaibóu. A ibáre maáni ola októt abas buzíyore yián mazé endilla gorí lekíle golot óibo. Tóile amottú hórofor namoré abas, hórofor abas maáni ola óibolla afor, ifor, iforor alamot bana giyé de. Antóile mana nozaito. Antóile ódode a, ibár zodi óre afor notákito bóli óre, tóile buzá zaito de afor a mazé afor milaiya asé, ba mazé afor milaiya asé. E hotálla nái de hétolla afor ifor alamot bana giyé de. Étolla maáni ola abas bointe fottí hórofor baade afor leká, afor ifor leká foribó. Cúruttú, mazóttu, baadottú, óile ók. Zentú óibo ók goi, leká foribó. Zodi maáni ola abas banaité, kintu sákin óile, ibá to alok kaida, sákinor kaida alok hoó giyé. Zodi óre maáni ola abas banaité, hámaká afor ifor ufor leká foribó. Hórofor namor abasot aforor abas asé hoi, zodi honó lofzó lekíbar cóñt afor nolekó, tóile maáni ola, maáni nouçíbo. Mesalor toure Arkan, Arkan lofzó ibáre a ibá mazé, ya cúrur a ibá mazé, a baade afor nodi endilla lekíle, aforor abas asé bóli hoi, a mazé aforor abas asé bóli hoiyóre, namor abasoré maáni ola abas banai, zodi óre yíñot afor nolekó, tóile endilla lekíle maáni nouçíbo, golot óibo, honódin fora nozaibó. Héndilla bi, bi, ji, di, e tinnúa hórofor nam óilde bi, ji, di. Ingilic hórofor e tinnúar nam bi, ji, di. Maáni ola abas no, iín nam. Bi, ji, di, iín nam. Maáni ola abas no. Étolla, it would be tasty. Yián zodi leká foredde óile, yiánor maáni óilde, yián moza. Sis yián moza. En zodi leká foredde óile, e bi ibá, bit, e bi ibá mazé ya, bit mazé i abas asé bóli hoi, zodi i nolekí, endilla cúde bi lekíle, it would be tasty, endilla zodi lekíle, endilla lekíle, maáni nouçíbo. Kitafor mazé lekí nofaribá, kitafot zodi tuñí hoilé hoi faribá, kitafot lekíle, maáni honikka nobuzíbo, maáni nouçíbo. Héndilla discount, dit mazé i abas asé bóli hoi zodi, ai sára zodi lekó de óile endilla lekíle, maáni nouçíbo endilla lekíle. Endilla ginger, ginger mazé zodi jit mazé i abas asé bóli hoi zodi ai sára lekó de óile, endilla lekíle maáni honódin nouçíbo. E hotálla, e namor abasoré maáni ola abas honódin banai nofaribá. Maáni ola abas hoñtté bonibó, íbar baade afor táke de óile. Afor le zibá hórof, gañçer cóhor beggúnor baade afor asé de óile toi maáni ola abas óibo de. Tóile zendilla Bangla, ko, lo, mo, go, go, ro. Tóile e dunúa Bangla hórofot namor abasor fúañti oforor, mane o, abas gólaiya asé de hétolla Bangla zubanot or alamot nái. U asé, e asé, a asé, ou asé. Or abas, or alamot Banglar mazé nái. E o abasolla honó alamot no bana. E hotálla honó alamot sára uore leká giyé de Bangla lofzó un ibá kolom gor fora za. Ibá zen ko fora za, lo fora za, ma kolomo en fora zaito, goro en fora zaito, nisottú uggwá diya giyé diya, ibáre hoó de Bangla zubanor mazé hósonto sakinor alamot. E ma, mo mazé zaiyóre ibá diyé montor ibá sakin ói giyói, kolom ói giyói. Ro mazé zeto dibá diyé, ibá gor sakin ói giyói, gor ói giyói goi. E hotálla o abasolla honó alamot bana no, alamot no bana, Banglar mazé no bana. Etolla honó alamot sára uore leká giyé de Bangla lofzó un kolom ar gor fora za. Ruáingga hórofot, hórof ókkolot namor abasor fúañti honó alamot gólaiya nái de hétolla fañs dóilla abasolla fañssúa alamot afor, ifor, ufor, efor, ofor banaiyé de. Tóile etolla zendilla eçé sóoya, eçé beggúnor mazé foila cúru zedún hórof asé, beggúnor baade afor asé. Tóile afor asé, zodi aforor abas zodi namor fúañti asé buli hoiyóre zodi endilla lekóya, ibár dóilla lekíle golot óibo. Ruáingga zubanor banir kaida, Ruáingga zuban koumor kaida mozin ibá golot óibo. Ruáingga zubanor baniye kaida yián banai diyé. Endilla iún beggúnor cúruttu afor asé, e afor ibá afor no diyóre, namor fúañti aforor abas asé buli hoiyóre zodi en lekó dóile hotá endilla óibo, iín uggwá yó fora no zaibo. Tóile endilla zendilla niki hoilam, Ruáingga hórofor, honó hórofor fúañti aforor abas milaiya nái. En hoiyóre Banglar mesal diya giyé, Inglicor mesal, Inglic hórof loi mesal diya giyé, héndilla Arobi hórof loi mesal só. Ba, ta, sa. Yar baade ar uggwá asé eçé to. To. Tóile eçé hoó giyé de Arobi mazé alif, wa, ya. Tinúa hórkot ó, hórof ó, thani foré de hórof ó, hórkot ó, hórof ó, thani foré de hórkot ó. Tóile etolla ibáre ba, ibá ta, ibá sa. Ibáre ba hoó abas dódde namoré maniola abas banailé, banaiyóre zodi aba, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم, Sura Ahzabor 40 nombor ayat, ibáre zodi ore tuñí ba mazé ar abas asé, alifor abas asé buli zodi alif ibá no do, tóile Kuran Córifor kaida, Kuran Córif golot óibo, ar kaida mozin golot óibo. Iyór mazé ibá alif ibá hórkot estemal óiye, afor iforor zagat estemal óiye. E hotálla ibá óilde hórkot. Tóile tuñí ba, ba hoóre cúdu ba hoódde ibáre ba buli hoói, alif zodi no lekó golot óibo, iyór mazé ba hórkot afor ifor. وما آتاكم الرسول فخذوه. E tar mazé aforor abas asé, alifor abas asé, ta en forot dotolla, iyór mazé zodi ore alif fán no lekí, cúdu ta lekíyore وما آتاكم الرسول فخذوه, Al Hácor ayat nombor 7, zodi golot óibo kiyá, iyór mazé alif ibá hórofor iya, o alif hoóde ibá hórkot ó hórof ó hoilam de, iyór mazé ibá hórofor alif. Endilla فأثابكم, ibá mazé sare, sa kafo, sa foror buli hoóre de alif fán no lekó, iyór mazé golot óibo ibá hórofor alif ibá. Endilla قالوا أرجه وأخاه, há hoódde ibáre há forodde tolla, iyór mazé zodi alif fán no lekó, أخاه cúdu há lekíyore hú hoódde golot óibo, iyór mazé alif ibá hórkotor alif, afor iforor zagat alif. Endilla فانكحوا ما طاب لكم, toa forodde tolla, toar mazé toar abas asé buli hoói zodi alif fán no lekó, odode endilla ibár dóilla zodi iyón lekí do, tóile golot óibo kiyá, iyór mazé alif ibá, ibá hórofor alif. No lekíle mani no uçíbo, hórof uggwá no tákile mani no uçíbo. Iyót zodi alif ibá no lekíle honódin mani no uçíbo. Iyór mazé alif ibá no lekíle honódin mani no uçíbo. Iyót alif no lekíle mani no uçíbo. Iyót alif lekíle mani no uçíbo, golot ói zaibo.